وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام أبو محمد عبد الله بن أبي زيد القيرواني: ومن أفطر، sere be ga na mini في نهار رمضان، sunxason naxaane, sunxason kiyen ŋa, ناسيا mungana, ken xoto ma ke xara, فعليه القضاء، tugadi ɲaana kaman kamma فقط، tugadi mba, الكفارة. Yo. Sere be ga na Malik madhaben ŋa, war salan ko men ko mo be, sere be ga na mini sunxason kiye, an ga mungu, an ga mini, tugadi mbane ya na ŋa. الكفارة. Tugadi an ga na muga wureni, bane ti bane, kota bane, an ga na tugu kota bane, madhaben. Xa an ga kebe muku, i ga tini awa na tuga bido filli ya na de, benda mini sunxaso na tuga bido filli ya de, walla benda ken ken na khurafat ɲan ko sorongi ko halo an do fira ke. Madhabe ke kuma, i dan ke ijtihadu kundu sasa be ga daga da batten ŋa. Yarhamukallah. Ijtihadu ɲani, a lampunte ɲani, lianna qaida ŋa ni kebe, o maxa dina ke noxon ŋa. Nassa ga na kusu, Qur'an ɲana sangani, ma sunna ɲana sangani, ijtihadu nta xatale no yimme ya. A na tuwana ni duroxoto yellonti. Kella ɲana. Xa ɲana dingira ɲana ni. Kotte ga to maxa kotti kulle. Allah kitabe ma fare sunna. Axa Allah faren sunnan noxon ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A xullen ko ŋiyano ko ŋa nanti be ga na mini sunxason ŋa mangana yige an ga munguwa. من نسي في نهار رمضان فشرب أو أكل. Ma ke a fi. I be nda mungu sunxason naxaane, an xos mungu, an ɲige man mini. An nan tigiti du ya, an nan continue, إنما سقاه الله وأطعمه. Riwaya ɲogo ni na filin ka, إنما أطعمه الله وسقاه. Allah ya nda kumari, Allah ya nda taxundi. Ke labanten ŋa du, hadise ke ga be da gari, soxiyen nta fini filli kamma hadise ke. Bane ɲani, a saxantaxu, bane ɲani, a manan xuraye. Parce que waxati ɲogo na ra ɲana hadise na saxa, xa mana ke ma xura sirin soxiyen na. Xa hadise nga na saxa, a mana li xada xura. An ta xayile ni telle xadi, xana ni le telle ijtihadu tala, tana dabari kem tala. وكذلك من أفطر فيه. Ken moxo ni, sere xa be ga ni sumun kutu, sunxaso an ga na mini, a fa sumun kutiye fete ke. Ken ni an miniya, eyo, sumun kutiye ɲana xay. An mandan sumun kutu sunxason noxon ŋa, لضرورة, darura nda man tora nda من مرض xo watte. Watte ɲandan kita xoto tanga, sunxason kiyen ŋa, ko san cumu. الكفارة tanga na tugal mana. Ke sa. Ke sa. Yo. Sella ga na ɲi watte anda kiyen, do kiyen noxon ŋa ta, bo watte anda laga lanta an ko continue sumen, an ko san cumen ko. Walla watte anda laga, il faut an daga urgence ɲa ko hôpital yan daga. Bon, il faut i na fo a mini danga, walla i na fo a yiga danga, walla il faut na cumun kutu, an ko sa kutu, الكفارة. Tugadi mbane na. Tugadi mbane na. Yere kuma xana ga kelen toxo. المعتبر في الشرع المرض المتحقق لا المرض الموهوم ولا المرض المتوقع. Fuqaha ni diga minen. Qaida ni. Kebe sariya mu ga taxsir watte. Sunxaso. Watte be gari. Nga du do watte be taxu ken. Ken. Misale nga, yogo na dura be xumbene ke sumene. Limada nga sumene xumbene? Bon, ke magara fini ko calculer ko xumbene tawayna. هذا لا يجوز. لا، لا، لا. Yel crise ya ga ŋa, a ga rini bito filli suwa, walla bito sikki suwa, walla watte ya ga ŋa, à peu près, an ga da calculer, an ga tu nanti a rini ya presque 24 heures su, walla 20. Sumi, prêt, sumi. An da famu? An na ɲi tullo du karanga, ma na ɲi lo du karanga, ma na ɲi ga lo du karanga. Yelli watte ŋa na ri, عندما يكون المرض متحققا. A ga ri me a ke da ŋa tantari, na. Xa na kutu nanti nda simanta wayni ya kumbane. Ay. Ay. Ganta fi bane wolu kuma. Zanga du fixa a xutuɲa. Lianna fixa, a na do hadamarenmun bire ɲa ba. Hadamarenmun ku ga bire yu ŋa daru, a do lenki ta bana. Xibaaru yogonu wo du lenki kumma ɲa du daru. Donc lenki fuqaha ni, i yan ŋo jabini, a wo jabi yayi, i na lenki moxon pamu, i na fixantere di lenki moxon kam. Yo ganga be kuma, sere be ni ga ma fixan pamu, sere ŋa i ga ma usulun xara, i ra ta ke ɲa fa, i kula ta ken pamu. Parce que ku ke be safande ka kitabu ŋa, an ga bogu ken ken noxon, dama an ga da ken coxi ta, i kun maxa an da muskila wore da barka. So ami kuna sama ko i kun ga ke be wala ma woriya, wala ta kan Allah yimme, ga ina sama ta kan Allah yimme. Wattu yogoni wadu ina symptôme ni ɲa debar, misale. Symptôme ni manne, signal ɲa debar na ma gana ɲirini. Ko sere be ni diabète ni ngiya, wala wattu bugu yogoni gana ɲa. Bon, yogoni i wa tun karama karama ŋa nanti, i ga ma daga mini sasa su, ŋa ma daga ɲi tengutu sasa su, yere do leru fili na xanga. Tiru ɲani lagana, xiti niya, wala crise ɲani lagana, wala. Donc, i gana, an gana symptôme ke wori, maxa ta kamandanga, ta mandari be. Parce que ndiga mi ken do ke. Sela kama ngana watten ta man cengori. A da signal mora ti ke i wotu duri. Ke moxo i ga ke wori ta. An famu yer do lelle na xanga watte ke i fe ke crise ni na. Xi gana yi tunguta taxare. I gana yi tunguta kane su a taxare. Nata na yi. Maxa ti qaida niya watten na ɲa mutahaqqiqan. Parce que tagumancu ku xa tuwanu ni konte ni kafini haqaiq na ɲa. Ma kempe? Yo. Ken ŋa daga sere ni sumun kutu yella gana tagumancu. Nke diga me ke be ngoro ko birenu, ken ken ni ata ko mi calcul ni kundu ɲa da sere na ti ke an ga ma mulo gumbane to woynya. Yo, kun xibaru. Tuwana i do i be do kundi ga mu gana katanga maxa dunge kun. Maxa dunge kun. إذن، ومن سافر، sere be gana safari, سفرا safare, تقصر فيه الصلاة، i ga salle xasarini a me, فله a daga da أن يفطر، a na mini, وإن لم تنله ضرورة، har man tora ga ma. Yo. ومن سافر سفرا تقصر فيه الصلاة فله أن يفطر وإن لم تنله ضرورة. A daga ni sumun kutu sere be gana safari, safari ye be salle ga xasarini a me. Ha? A daga ni a na mini. وإن لم تنله ضرورة، har man tora ga ma. وعليه القضاء، xa tugandi ŋa kam, Alla ay ni merke ɲa ko. من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. An na ra tugu ko do tanani. Lakin muskila be ga ke digame sasa. Muskila ke ta digame ke, xo ke ŋa digame ke yimme ɲa. A ga ti ومن سافر سفرا، i be nda safari, safari ye be, kan safari. Maliki ko kuma wala ta أربعة برود. Ma burdi ni na. Sahaba fatikin Muhammad Nasir Din Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ah, le combat de barke kamma siri, siri, siri. Ko tan kilu ngay. A fe yogo ɲi maxa ya, kasite yogo ɲi maxa. Yogo da mu gilli, ya, ko to ni yogo ni tuwanu ko walla ni xa jarabini ti komo ku yayi. I go xa butte na bogu xafu, a na baranga, a na ri an engagé xafu, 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 xafu ke kamana ni. Ken xari munaqasha daga ke masayla. Parce que Albani ken ti a xasarinde. Kilomètre njatante. An ga hawte, an ga desi, an ga tan safiri, an ga safiri en kuma ŋutu, an ga likku ŋutu bana ta, a ɲeme. Honto konte na an ga tele no ke bay 30 kilo baka. Parce que Malik ko kunga ba buru ke be ko ma, ko an ga calculer à peu près ke ɲan 30 kilo bana ya. 81 kilomètres. Burdini kuna xoti. An donc, geli, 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 ganni tuwano ndo ko nanti ke Arbat Burudi lasilin tay. Bon, ke ɲan cigi, har tuwano ko yimme na an ga na ti Maliki ko nda an ga na kan bera tara nga xaw xasirni a ta Arbat Burudi. An ga na ti Hanafin ko nda an ga na ber, an ga na safari. Nan xawa xasirni an ga na kan bera tara na tanda nga an ga na bito safar salasata ayyam. Mana tere bito naxati, bito sikki terende. Ha? Terende be ga bito sikki terende bak. An na ser terende tiri na tanda nga wuro do kiye. I men tuwano majahid ko i men ko gemme. Xasari de ke ga wutu no ko ke be limada, parce que na happu lay lasilin te ke ɲay. Lasili ga tay ke te ke da happu lay. Bana suwa ke ta, an na fo imaginer na daga sariya mpayan na. Bana mo ga, parce que kutiya, parce que faranda, safari ngara mo yaxare maxa gana ɲa do jum harami ganta do me, wuro do kiya. Ana fam. Donc, kun xa daga qiyas no barke. Bana suwa an daga qiyas no barke. Bana suwa an daga qiyas no barke. Al muhim. Bon, Ibn Taymiya fin, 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 andi kittelo digame ke kamaranti. Alla dina ke mashaqqanta no. Komo ku, tuwanu ku ga ɲaŋana dina ke expliquer ni da mo be. Iya na mashaqqa lo no dina ke no ko ma ga ɲa sababu ser gebe ga dina ke wala. Sanga na fa haro ku be ngo ku jamanu ko. Tinke be ga xaxara mo de wacce te burdi. Burdi tatu. Ita ma jin kitabu ngi ngutu be. Ha? Bari na ta lasli ngir bari biya, ila ganni kuri ni ku gana wa. Bon. Kun ta ma can, ta ma can ngadi wori ban ta wure ni ya. Ana famu. Ken pati fo serera ga ke mutanga kini milo ge ben cere nga tangana burdini na xati tara an na xasari. An ge be megaro ko yimme déjà an ta burdi. Nke sare do tanaxa, madamu a xencene, ha? Donc, et d'ailleurs, haro banga ko i gana safari ta su xasar dina, nke simma, an ke madhabe wor, ngir kebe ko tan, bani ngir kebe ko. O banga soro, i xamu ɲa ko to tame asura a debara. Asuna a debara ni, an gana tere ke da, i gana tere da, masare mu ga bada, a ga ti bon gille ke de be du ke de be ga. Ko kilomètre ni man mene, burdi ni man mene, sere man tindin ke. Terana kinki, ubangi kinki, ki a xasar dina ta. Ante xenceni, ante fofo. Yo, xando wore, i wari na mulinda bata. Xangana ko. Sexa fanno, ku bangi, o do sirba na 55 kilomètres. O soro kusu, finke me o soro ngalla, i fran rangano ya de xasar ni. Nta su xasar ni ya. Albani ngir kebe ko, ha? Nke me ngir koro so bange ya. Nke ti ak sere bo xoron kuru. Parce que o soro ku, waxati ni ɲogoni ku gajange bana lingeda. Parce que fay kebe di berne xanya gana illa ku ngida ina ta fiqa ke amul. A gana ni xay mete de barne. Inte de barne. Ha? Inte de barne. Wacha ya garuku. Misale. Ya garuku. I gana sare. Ina man me ta kuno bak. Xara tirindi ya gare na man me ta kuno ga sare en pale. Ha? 14 bito. I na ti 14 ta. Alors, mais pourtant o fera ke. 14 yani. Manne o fera ke. 15 yani. Xasu fili, sala gume ke yimir ke ɲa ko, xasu fili ya gare ngana sare. Ana famu? Ma xasu a taxuna ma xasu pilli ga timme a kina ta muru no anta sallini anta ta bati. Xa o nge ma wori sere su ga xasu fitta, xasu, xasu 14 bito ɲa ta. Pourtant 14 ke bito ɲa na sunna. Xa ngana daga wacca ngana dira be o ma jabi ke ke ko men a do hadisen tege me. O ina jawari bati. Ha? Alla gana fami. O soro ku wundunde koto ɲande. I wundunde. A koto, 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 koto. Mais est-ce que a gana Tanaxate ke yimme, a ga na kuti ke yimme. Non, non, tanaxate ke ni, fare ŋa na continuer de. A fare ŋa na kuti harbi to sikki. A sallini a do kina na kafi fofo. Ke ɲa ti, wa in lam tanalhu daruratun, har tora ga man kita. Bi mana, musafir ganke, a daga nan mini har tora ga man kita. Yere ba wacca kana giri yere, wacca terendi ku sasa, ŋa na giri yere suguba ŋa, midi ŋa na ɲi kena ŋa, ŋa daga. Ayna al mushkila? Har ga na ɲi midi ŋa ma ɲi no ŋa avion, an ga na ɲi avion noxo ɲa yi, yalla ga na ɲi cuminte ɲa ga ni. An na famu. Bon, an ga na ti xadin ku jinga min walla tabar funcu walla fo be ga xama fo xayu xatti walla kummene xawra avion ni ku fofo, fofo man ken tinti. Yo xa ken di moxo su sariya ŋa. A daga nda ŋa na maxsu. Parce que erreur ken minna, soro ɲogoni maxa i na simmana ko nanti, sume ke Alla da bagan kamma do masakka ke a batte, maxa ken ko. An ga tangana ko a farampare ɲani. Illatul iftar fi Ramadan. Usul al fiqh. Miniye ke balla ga nono da ga ti, faman kana minkum maridan aw ala safarin. Ama ko do masakka. Ado ko do safare ke yimme, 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 yimme. La diga nan tirindi, man nen cigi Alla ga da dono da musun paso mo ga na tere wona mini, maxa ti masakka ke be ga da batte no antinya tere de ke yimme. Masakka ye yo masakka de. Ken ga fe su an yere. Parce que illa ŋa na ni masakka ɲa. Ken bire masakka ŋa fo tana suyi. Har ke ga fati terende. Terende. O tini a daga kama dambe. Ken ɲa cigi yogo ga dam fatu wanda birni fanxanne ke. Da kaman toxon ko fata yungari. A ga ti debe ŋa, ti debe sere su ga fatene, ta sunambi. Parce que fatayen do sumen da tante tele do me ya ko ta ɲani ila. Soro ŋa da tirindi a har ke a ko a ti, parce que Alla ga da sumen bogo kamma o ga na ɲi terene do masakka ɲa batte ŋa, masakka ɲani ke hari do ko. Pourtant a ra ɲi fatwa ke deberi moxo tan. Mais comme yanga tu fatwa deberi yen kan ko, a xa na technique xoro, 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 Alla ga ma tuwaxu kina ŋa la te. Maxa a fayi nan tan xara de. Alla ga ma tuwaxu kina ŋa. Alla tay. Il faut ko an na tuwa. Il faut ko an na tuwa. Yo. A ra ɲa deberini masalan li darura. Yeli ga na ɲi fate kage ɲa nda batte ŋa, a do kincigan jalamu ŋa na gamu, a do ki gille ŋa na gamu. Nxa da yille ke toxo kunne ŋa bonno a, parce que fate ŋa ganga be a ga na giri. Koye, koy filli, sere su ga mi tempata, ɲa yille ŋa na ro ta fo ta ke magunne. Daruran kite ndanga. Liltiqa'i hadhihi al-umur, ku fini ga na gamu. An na famu? Billahi tini na ndugu na deber na ra. Mais ke ga tanya na debe ntuyi. Non. Il debe ga ti ben maxa ga so na ga ka ni. Sere be ra ga da xana daga kiye ŋa na ɲa ki tawono xana wa. Parce que haro fata no koy no waxati ni ko ni kiye ŋa na tawono fata ŋalla. Ha? Da yille ke me. Amana ti yille ke. Parce que Amar har dampunde. Itana xanda ga dampunde le fajiri. Xatale le fajiri ɲa xana dampunde. Parce que an ga na yille campa ɲi ɲenga. An famu. Kembere kiye ŋa ya ga na to, an ga sampa ɲi ɲenga ta su korosi. A su korosi ne. Donc, wana la kuɲo goni korosi nga fatwa de bara, na de ser bana da mana de ser. Yo, wana ye wala hala korosi na de bara kama maselle siringa wala golnya ngana gabe ta maxa bana ni te ngay fo an kira golle ɲa ye kundu, kundu, kundu ila akhirih. Anna fatawa de bara ni ta kun kama. Xa, anna ko sirita de be ngata na ta suni sumun kutu parce que Allah gati mo kembere. Usulul tuwaxu, usulul fiqhin tuwaxu mbala ko. Nga ma dunga kaman toxon ko ŋodo mana be, parce que a kaman ŋa to ngari banga danga, a yille bakka masayle ke kamma, na ko xamene nanti vraiment muslimu kuna ɲampi maxa. Ida i tuwaxu mpata maɲa ko xa bange da nanti gar kebe ko erreur. Cheikh, afwan, est-ce que tangande xa won kenno? Men tangande? Tangande, il tangande. Ngallo ke noxo. Iyo. Ngallo mane noxo. Masakha ke. Kuma an ga di masakha ke be ko sasa, an ga ti sella gana ni, o ga na kiyen gille ɲa. An ke no masakha ke. Nke di kuta. Baka fora no. Ya ayyuhan. Nke di masakha fete illa ya. Yammi letina alaw ɲana illa fana sena. Ma masakha ko nde darura ɲa. Yo, darura, na. Ga mu filiya ni taba, fanni bugu me. An ga na ke masakha ko ha yere soro gol ɲan kani yo gol yere. Fan, yo ɲi to darura. Be, an ɲi no ɲa. Yo. Non, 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 c'est pas vrai. Fete kela to. Nke darura ɲa xala hala. Darura ken xala hala. Ha? Nanga kelen to kenya, darura ngal hala bana ta ta'mimun tay, c'est-à-dire on peut pas généraliser. Bu yo wali ni katanga na kama ngal hala mpay sirin, an na fay, an na imme mo mpay, an na hala mpay, an na tunan tangana ti kenan cumi su, fo bonne ya, na fa xanna bono, wala, ba an na ta kenda ngano an kendo. Xa ma ta'mimu dabare. C'est-à-dire ma daga ti soro ndanga, bo ibe gana, ma angare kende bertana yere. Ma duma ni ga. Ay, ni faamu, ni faamu. Ha? Soro nga debe ke ga, so xaso nga na ri, nke ga tini day maxsu. Mais sere sunta ken tunu, parce que kun ŋa la hala ke ɲimme, nke no kun ŋa la hala ɲatu. Darura ɲani kun ŋa la hala ke. Ne ko ŋi da ŋa xa, an ga na ko sere da sunti an pana maxa, parce que ke kite pour an ke mbane, anta pour soro tanani. Ani ya pour an ga la hala ke ben, xa an ga na bagano xo ŋa an xa o musulmun cu kutu mo, ke a darura. Darura do inta bana la hala, inta bana. Inta bana, inta bana ke. Darura ke c'est exceptionnel et particulier. Cheikh. Naam. Sere be ga na daxu ngare, daxu ɲa gari toro, ma gari sumu, a gari sumu. Kama xa, an tugana bane. Naam. An tugana bane. Al kafara nte. Daxu ɲa ga na sere be toro buru, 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 ma ga jigiti fa ga déstabiliser ne fa xitini wala kumendi xawra. Ha? Ke me da ma me deberni kencine 96, 96 tawoy xoreri. Sénégal. Nkisima bono kencine, angara kembre nga Dakar, ko daga duwa kumani. Matugune la xasara ga kiɲene. Legar ngedi soxondi ay ga yira ni kuna no ji, nan tuguro no jimulla no ko ngay. Ha? Ki soxondi na kamanti no, no, no. Nda jinkine. Ada me ay nda jimbe. Jimbe. Ajo ki ke ra ko ko kay kundu, c'est pas nyana ko ko mi ke de be ke xarangana bana mi de be ke ko. Ana fam. Ken bira mana wara ma to sindir. Mulle ko sa. La xasara na xatinya. Ken bire la xasara ka do futuro na. Allah ya tilde be ba. Ana fam. La xasara do futuro na Allah tanya. Ayo, nda jinkine da farse be. A gira mina fo ga mina go fenda gira ta ko timbe mba to xorati, ti mba to xorati, ti ma, ti ma. A ɲonki ke Allah mata na kini ti sume, ata nan cumi, ata ɲonki ke. Ha, ya ta ni to ɲa. Yo, xati, comme hari ga tina yigandin kine, ti ke ga yigeni ro futuro na. Non, non, non. Ade imsaku ɲa da ma futuro. Kirsu ku wangu to kuli kunta bana ku du tangaye. Yang ko to buru, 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 buru. Kirsu ku ray du tangana. Wa man safara, ben da safara aqalla. Fumbe gal loxonta min arba'ati burudin. Fumbe gal loxonta burudin naxatiya xadim pam ke ken ke daba. Sikki sikke xadima. Aha. I be gana safari burudin naxati ha, fumbe gal loxonta ke nga fa zanna xusa simma. أن الفطر مباح له. A xusa simma nanti minnen dagi danga. Bimana, a gada, a ken gara bera ke be wura, ke da simma ken da burduni naxati baga, hama ba. A xusa mini, fa afṭara, fala kaffarata alayhi wa alayhi al-qada. Atal kafara te tuga di bane ane. Yo, ke ken taxa sikka kama, parce que burduni ku naxati sefe ɲimme, lasirinti ke ɲimme, yo maxaya, awa, sariya ke noxonti. Wa kullu man afṭara, Awa. Arsalan gumen ta sere su ga na mini muta'awwilan fo ya simmana mana minen daga yin simmana ɲa ga ni fala kaffarata alayhi. Muta'awwil wure na manne tafsir na. Muta'awwil, ta'awwal anna shamsa qad gharabat. Bite ɲa lota, a xo sara ga xo, kiyen xeno a xo siri. A xo siri, o ga ta xo ta kiyen ŋa pa, faɲa ti kiyen xo siri. I ti ken ɲa da ŋa mini muta'awwilan. A mini xar foya fasari, fo ken ɲa fasari na bono ba. Amma famba. Walla la fajiri ɲani bite ŋa yi. A ko ko sara ko ken bite be ga yi. Ille ma mana imsaku ŋa ti mo kiɲe. Jaxa mina ga ɲa gabe ne kamu no buru la to kurari kupe, et cetera. A ke nga tunu nanti ke ga mini waxati ke be yille de, déjà yille kare, ken bire a mini. Tugadi mbane. Tugadi mbane. Lakin ke diga me xado sunna ŋa. Fi tabayun, lana sunna ŋa faren alayhi salatu sabati ya nanti be nda si makiye Qur'an ŋa na mini. Fofo ntanga nanti nanti mancu manti ma. Le fajiri kan kumbu ɲa ga ko ken ko yenda ngana simu. A ken anga non do non gana Qur'an da tana ti ke mo Qur'an da sunna. Continue. Fo le manu be i ga di fo ɲa la kana. Kala ni fo tana be da ke ke Allah. Limadha? Lana hadith ɲa Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam na rufi'a al-qalamu. Ila xalibe ŋurigi, ana ummati, baki ummatonun kamma. Fi thalathin, fi nisik. Al khata. Futunde. Mata ken noxoni. Voilà. Futunde ne ken noxoni. Sere ngana ɲamuna gora ko futundi. Ah, golle kente bono. Golle kente bono. Majahaben ken kuma, an ga ni kuntirindi, i kuntiniya, an na tuguna kafara an tanga. Yo xa, an ga tun ker ko xadanga, Maliki majahabe ke, il faut xana ma am ko pa mo. Majahabe sire, majahabe kallanke, لأنه مذهب الاحتياط والورع والخروج من الشبهات. Madhhabe ke, mana ihtiyat madhhabe ɲa. C'est-à-dire toujours kuntina na fo ɲa debari, a ga Qur'an nda na tambo problème. Parce que musulmi ko yangana tiranga be an ɲige, an kiye maxem, an kiye maxem. Fana tan fenêtre mo ɲati, kersimo. Bon, an ko tira ko c'est pas grave. Fare jawa alayhi salatu wassalam nan tigi ci ta kata futuro. Muslimi gabe kilu ta kata. Grand na tuga ban kota maxa tuga. Sun kasu ngana ka kilu ke tokolo ken kota batinga. Yelli na kawa tugana be, yelli maxa wa tugana be, est-ce que siro ba, est-ce que ko kota kutugo mo ba, est-ce que to koy mo ngaba. Madu maxa indi ga mege fam. Mari ko ko tan ni la tugana. A tuga istihbaban. Kuma kana ijtihad wa. Mana ngana tanda nga sunnan tanta tugana, awre sunnan te anta wajibi na. Be si fo diga me a ko tene. Sunnan ti manne, a ta kabanna tuga ba. A ti manne. Xar ko anta wajibi. Am wajibi na tuga. Xay lagana ni ko manke ngana malim ke, ba sa sa ko ke na tuga tankilu na ta. Maxa ta kama la sunna, sunna ma kama. Sunna diya mo de baya. Adu maxa da fay diga be fa. Mari ke ma jabe ken ken gabe ɲa da barni, an gana daga gunnenga, an ga tal ko balal xentu, waxati kiɲe, an da dingira xerexere, an calli, a xos bangandanga waxati ke no gonga, nan tanga salli kat no kebe non pe, aada salata fil waqti, a waxati ke ra to no na salli illa. Men sariya gumunna tanda. An gana usulun gumun tirindi, ado sariya gumu, ado hadis gumu, ado tafsir na tanda ngal lagar kebe wajibi na ngal dabari qadar al mustata'a fofo, qadar al mustata'a fofo ntaxa. Yo, xa maxa ti ala maxa yille, la, la, non, an kana non pa mo, parce que xa i gati fonta nga wure ne fo mo wajaba nga. Ha? Xaranŋe mpamu ye. Aya ɲana ko gana, a ɲa ka xaranŋe xa no ko sasa, sasa li ke ɲa. An gana gabe, gabe, gabe kaf mena tinga. Famuyen ga nte ba tawure ni kula de tawure. Kula de tawure, an tampina. Allah ga na famuye ɲa. Ke ɲa na ti, ومن سافر أقل من أربعة برد فظن أن الفطر مباح له فأفطر فلا كفارة عليه وعليه القضاء. وكل من أفطر متأولا فلا كفارة عليه، وإنما الكفارة على من أفطر متعمدا بأكل أو شرب أو جماع مع القضاء. عرفان؟ هذا صحيح. وإنما الكفارة، الكفارة ما على من سرنيا كما أفطر متعمدا. سربيغنا تونا مني. بأكل، من أفطر غري سومن كتو تيجي. Aw shurbin, ma ga da sumen kutu ti minne. Aw jima'in, ma ga da sumen kutu ti yaxare kapalle ma. Al kafara ɲana kamanga ma al qada kafin tuwali. Ana al kafara bagandi, ana illa tukala. Ha? Kalam. طيب. فالكفارة مع القضاء لم يثبت في شيء من سنن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sere be ni ga dirasat ni debarni sasa, يعني الدراسات المحققة. Kitab gebe deberi sumen xibaren kamma ulama sharia ni ngi debarni. Ni الكفارة xasu fili sume متتابعين. Ma kempe. Anna xasu fili sumi ga me bat. Ma ke ngante xa. Ima joppene a, it'am sit, man ni ngore ne kane fina. Xasu fili sumi ga me bata. Itqu raqaba ɲana bata. Yo, anna ho, xanne horo, ken palle, ken ganta maxane, anna it'am 60 miskinan. Tandume miskinan tamundi. Kiyana sariya ken xonga. Parce que hari go kebe gara Nabi no alayhi salatu wassalam ga tada nga halaktu. Halaktu ya Rasulullah. Ntoxey, ntoxey, Annabi ga ti da ŋa, mandan ŋa ga ti da ŋa, i di yaqqe ɲa n kafi sunxaso naxane, faren jo ŋa ti na da ŋa, sum shahrayni mutatabi'ayn. A ta na xasu filli sumi ga me baka. A ti sere be ko xasu baane mo, sabari xasu baane mo ŋa. An ga na ti ken na xasu filli sumi ga me baka. Parce que xasu ko filli sumi ga me baka xa wure ni ya. An de ke xa bono di ta hara ga na ɲa n ga ta jike bi do sumi a ga bono sifana ni law. Sere be ko xasu baane na ga ngi ke daw. A ta ko ta ko ni yaqin karan xasu baane. Ke la ta ko xasu filli ba. Wa ala kulli halin, ala kulli hal. Al muhim, ama sabati ko ngadi susu nan fara ni ɲamre de nan ma ga ni la to. Tugadi ke dalilen tay. Mushkila be ga lenki dawa noxo ŋa. Mushkila xa fere xa, parce que gandi ɲan mushkila ma. Parce que mushkila be ga ɲodo ko sunna xa. Kenya o kuɲi digame, ko digame ke, ko digame ke famu. I ko digame ke famu ni ɲani ma xo, i ko ma xo kay de ɲa. Yo, alhamdulillah, lenki xirsum paw ga bo benu go de bundo, wan mama xunindo, o kanan ka xuni, ŋa i da famu de ɲo. Kenyan kalimatu ad-dalil. Gani kalimatu ad-dalil. An xo kay de. Anan sere ndama, ke digame, ke golle a dalile. An ga di ken ko, gani an ga na ken ko, mol sura ma ko. An xo ka. Parce que an xo an ga garanti, ɲa ni yo ko an ga ti, ay, ante, sere nte ken ko, ante ken ko, ante ken ko. Yo, alhamdulillah, lenki, lemine susu do ken dem ke tan, dangana digame ko dalile. Susu ken dem, alhamdulillah. Ha? Bon, ken bire ke da, comme xa da famu nanti digame ke ni ya, dalilen te key, qada ke ti. Bi mana ine xa da ijtihadu ɲa da ba. Yo, xe ijtihadu ke ga da, ta bonu dalilu be kambe sembe. Idan, i be ga na tawna mini, ma ga na tawna ɲige, ma ga na taw di yaqin nan kafi, an na ta kamandan al kafara ɲaane. A ɲeme. Al kafara ke mana ni manne, a na xasu filli sumi mutatabi'ain. An ga ta tana da xasu filli sumi mutatabi'ain, an da dugu ta da ile ko da bari sumi. Ha? La. طيب. وإنما الكفارة على من أفطر متعمدا بأكل أو شرب أو جماع مع القضاء. والكفارة في ذلك إطعام 60 مسكينا لكل مسكين مد. Yo, a ti, alkafara ke, ken ke ta ɲaana, na ta, tandume miskina tamundi, li kulli miskinin muddin. No, muddun. Miskina baane su ga muri da ɲaŋa danŋa bi muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadhalika ahabbu ilayna, a ti ken ɲaana ga xanunta, kattoy. Wa lahu, a daga danŋa, an yukaffira bi itqi raqabatin. Ti xanne horonde, aw siyam shahrayni, mana xasu filli sumi, mutatabi'ain, i ga me batta. Yo, ke kenna majabe ni ijtihad, kenna diga su ko kala. وليس على من أفطر في قضاء. في قضاء رمضان، وليس على من أفطر في قضاء رمضان متعمدا كفارة. A ti sere be, وليس على من seren xa maxa أفطر. Sere be ga na mini في قضاء رمضان, sunxason tugandi ŋa. Tanbo a na sunxason ŋa, an ga tugana sunxason palle. Ken tanbo an ga tugandi ke noxon ŋa, an da tawandi ke xa kutu. Est-ce que kafara tana nan ken xa yi? La, a ti وليس على من, a nta seren kanma, أفطر, sere be ga di sumun kutu, في قضاء رمضان, sunxason tugandi ɲa noxon ŋa, متعمدا, hari a ga na tawana kutu, كفارة, kafara. Ayi na tugana. Ayi na tugana. Waxati nda giya. 8 heures 10. نعم. ومن أغمي عليه ليلا. Seren be xitu ŋa na fara kaman kamma wuron ŋa, فأفاق. A xo daga heje بعد طلوع الفجر, fajiri ɲingiyen palle, فعليه قضاء الصوم, sume ke tugandi ŋa kaman kamma. ولا يقضي, xa nta tugandini من الصلوات, gelli farlan callun ŋa, إلا ما, ga nta fo ke be, أفاق في وقته, a ga heje a waxati. صحيح. Yani, sere be ga na ɲi wuron ŋa, comme xitu ɲa nda n kufaran kamma, xitu ɲa n kufaran kamma, awa, ma an ga, c'est comme par exemple, dans le coma profond. Ro coma ɲa noxo, ro coma noxo ŋa ga hejeni ma katta bete. Ken kota ke, n cumen ke arni ken tuga. Yo xa salle su ga dangay ken noxo ŋa, an ta tuga. Yo. Sere ga na daga coma noxo ŋa, nda har pito 10 ɲa coma, nda bogu salle a tuga. Har ga na bogu pito 10 ɲa salle. Ganta kuma, sariyan gumun ŋa يفرقون بين الإغماء الحلال والإغماء الحرام. Xitu be daga tengana, a do xitu be kaban tenga. Ko sere ga na mande, ma ga na drogué. A na fa ma sere ɲi me ga na du pikiri, nan ta 24 heures an ta du xala. Ma ga ta da nan tugana. An tugana. Wono wo sefe noro ko إغماء ɲa. Sere ga na xiti, ko watte ɲa nda xitindi, ma xenwa xiti, miri katuwa xiti, ma kemmeni xawara, kembere sallo waxati su ga dangay ken noxo ŋa tugana. وينبغي للصائم, an xawa sumana danga, يحفظ لسانه وجوارحه. Ani nenen di sufun tanga. ويعظم, an darondi من شهر رمضان. Yeli sunxaso ke, ما عظم الله سبحانه, Alla ga fumbe dorona ken doro. ولا يقرب الصائم. Sumana nta tintono النساء, yaxarun ŋa, بوطء, ti murunde. ولا مباشرة, wala taro karalle maxu, danan karime. Ha? Comme a ga na ɲi haju ga fe. Ko a ga na ɲi an da ɲaxen ŋa xa, xana bisi a ko ma a na ɲi taxura xa bitante an ta xa ma xa kan ŋa, xo mi sere be la ga meli, we ɲa xa da siri. Xana taxu be kara ken pet fo bure. Yo xa na ga do mubashara ke ban do, ha? Yonkili mu mubashara ɲa. Ko xana taxu xa suminto, xa tani ŋa me kamma ma xa kitu ŋa me kamma. ولا قبلة, wala ta do sumbunde xa. Xa sumbunde kundun cufe. للذة, da xammenda. Iyo, xa comme an da ɲaxen sarene me, xa an da embrasser, wala a finerini, an ga kuɲina na embrasser, wala kumeni di xawro, fofon to ku. Fofon to ku. في نهار رمضان, sumi xason na xane ma. ولا يحرم ذلك عليه في ليله. Ku be ni sogari ko inta haramina maxa sunxaso wuron ŋa. ولا بأس, basu nta, أن يصبح جنبا. Sumana na ɲille kare ya janabante. من الوطء, a na ɲi janaba ke xamene, comme wurdun ku i bane fere. A na ɲi janaba ke kite bakka yaxare kapalle ma ku ɲimme ay. Fofo nde. A ɲi faren kitana صلى الله عليه وآله وسلم. Kare famu ba? An da yille karna, yille kare janaba ngam pate nga fofo nde. ومن التذ في نهار رمضان. Sere be ga na daxale du. التذ. Fina Ramadan, sere be ga na daxale mu sun xason na xane ŋa bi mubasharatin ti yaxare kappalle ma, an kara ɲaxe ɲa manga daxale ma. Aw qublatin ma, xandu cumbu nanda embrasser manga daxale ma kunu. Fa amda, mani xos bagan, majin xos bagan. Majin do mani tabana. Majin ken na ji xullu misanu ani ga bakka yugo ŋa. Daxalle moye ŋa na mana, a kiilu ŋa na ɲi do, awa, yaqqe mbatte. Yo. Gange be kunŋa, ganga na ɲi kuntunu nanti baga ŋa yimme, mangana safiyen tudu ibrebe. Anta ɲani bagun don xala. Fa amda li dhalika, majin xos bagay ken danŋa, fa alayhi al-qada, wa tugadi ɲani. Wa in ta'ammada dhalika hatta amna, yella gana ken tew. Taxa ɲaxin karanŋa, xaga me embrasser ne. Hatta amna, maga manini, fa alayhi al-kaffara, al-kaffara ɲana. Ba ken bire ken do kapalle ma hu jomma. Wa man qama Ramadana. Salangu men ken bire ari katu sun xason pasangun ta kun xasa fonga. Sere be ga na sumi xason cidi. Qama yere. Anda wunya. Imanan, limanan ka, wa ihtisaban, a do xumbane baraje korosi. Sun xason ŋa na sigi. Imanan wa ihtisaban, tonŋundi a do xumbane baraje korosi. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, fofo ga danga junubuni, Alla na yampa danga su. Wa in qumta fihi. An ga na, yella an ga na sigi sun xaso ke, bima ti fonŋa, tayassara, ke be ga no wanda. I mana xo misale no wuri cike ga Alla ta sula. Xo misale sere be wa teɲana. Ma golɲaŋanu ɲogoni, i ga golɲaŋa mogoni be na ran tina nga telle tarawih gillu da ban. An ke na ra kanu ku tammi do bani ɲa jewi da nan kompe no on tan na kulli xara bani su kam a minute ni tammi no ko nganna duguta. Walla yimme, parce que tarawih ni ku wajibi ni fo. Wuru yogoni na ri an tampina na tampanna ko panna kori danga. An ga na happu be kite ken no ko ngare. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ga na happu be kite ken an ga dabari. Fa dhalika, salangu men ta ti kenge be an ga ke be dabari marjuwun fadluhu. Yo. O jikke nga fa samun ta xuma. Na ko yenta yi ko, kuma ngari ke happu de bere bere, marjuwun fa. A fa samun ta xuma jigi fo ɲa. Wa takfiru dhunubi bihi, o jikke nga yi xa. Nanti junubu ni xafarin tay. Yo, fo lamani ke be an kata da ban. To anan na wuro ncigi misala na file min dabari ti sora gildunga. To ambalin ke na dabari ti ay bane ay fi. فذلك مرجو فضله وتكفير الذنوب به. Asala gumin ke diga mi farampare. Ke farampare ɲa. O jikke nga an ke ngolli lamane fasangunta ko nga. Ado o jikke nga nanti junubu ni xafarinte. والقيام فيه, sikke nga sun xason nga, في مساجد الجماعات. A ɲa na jama misidu ɲa yi, بإمام, ti almami. Yo. Wajibi fe, xa a ya na sunna nga, bi mana a ya na mustahabbu nga. Fo xanunten ne ke ɲa yi. Xana daga jama misidu ɲa yi. ومن شاء, an da liŋi be dan ko, قام في بيته, an na sigan kompe. وهو أحسن, ke ɲa mpasu liman sere da nga قويت نيته وحده. Sere be ra ga duda, a bane ra ga duda. O modi ɲa sere ko na قويت نيته. Pe ko ni a bane ga ni ke prépare ta na so. Sere be ŋanni nga sembene, وحده, a bane. A bane ga na ni no ko ŋanni sembe te ngay. A bane ga na ɲi kan noxo ŋa ra i sallini wuro ke mono. Xa sere be ga na ke ŋanni sembe ke pe ga nta ke volonté ko te ga nta. Daga misire. Nan kaccente fu jamanta kun kacce ma ira tigita ma may ga nduguta. وكان السلف الصالح، سلف صالحين يقومون فيه في المساجد. I ga ɲi sikki tarawih ni ŋa misiri ɲa. ب20 ركعة, 20 a rakka. ثم يوترون, sagena watiri ndabari بثلاث, ti sikko. A na kafe a na ɲa 20 a do a rakka no sikki. Yo. Ma ya hado ke, lakin tahqiqu ni ndabari nan duguta nanti fofo gari hadisu ku noxoni ŋa. Riwaya su gari. Ke kun wacca har Makka, soro ɲa, soro ni ke, soro ni ke. Yo xa, fofo, nan ta ay deberini Makka, ay deberini Madina, ay deberini, wa, guɲa, wa deberini kungani ya ba. Ken ba dalil. Ken ba dalil. إنما الدليل ما ثبت في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Tarawih ni rakan 11. Kitabe nga be mbugu sasa nanti har kitab pilero ar sikoku ida na riwaya ni ko na de bani de baraka mari la be nanti har sant bani ko. Maliki de ko kunga imu atan no ko nanti Umaru ni ke ya de barni. Yo, an ga na Malikin ko tirindi ke kundu nanti est-ce que fara ni ke de bara tina Umaru wa ɲa de bara. Aisha du gen xari ko ya radiyallahu anha nanti fare madam jidin de de barni rakan 11 kamma sun qason do sun qason tan. Umaru adda ga ila ga ni Umaru ga na jiti haru de bara. Umaru ma dawa dura de bara katte. ويفصلون بين الشفع والوتر. Yo, ina shaf'i ndo watri mo ba kamane. Xangani kaf me fofonte. Manga dam ti ya wa yutruna bi ina watri da bat se arakan sikki. Yo, Allah fam no ko nanti comme ana kenno do nanti ana arakan ku sikki su karimayya. Yo, atini bakka me inda shaf'i arakan pili salina. Assalamu alaikum. A falina do watri arakan bani salli ni bakka me. Yo, xangani kaf me yimme basunti. Shaf'i ndo watra ngani. Ganali nganda Allah ya arakan nu kargi salli nan ni susu. Kar do mi shaf'i ndo watri narano. Andali nganda Allah ya arakan nu nyeri yimme de bar. Andali nganda Allah kabu yimme de bar. Ke suraya. Naam. Bi salamin. Ti salam alaikum. Ibana ina bugu mandi na kat salam alaikum. ثم صلوا بعد ذلك 36 ركعة. Ken palle, ina 36 rakanu tummi salli. غير الشفع والوتر. Shaf'i ndo watri ngante. Ken bira ɲamane may geta. Shaf'i ndo watri ngana ni kafinay. Ana ɲa 36 rakanu kafi. وكل ذلك واسع. Malik, ke Abu Zaid ta ke su do kam. Yo ha, an ga na ku diga mu fay sasa. A kin ken noxo ga nafila mutlaq ni ɲa ko moya. Ke fa ta tarawih. Ke ke ɲa ta nafila mutlaq ni. Yo. Sali kana ni me, parce que ku me ni ga ke be de bari yere wa to ni woni. O na daga sali do misile nga wuro je ke xado na ile gila xado na ile me ni xado na ile sali. Yo. Ke ke wono ke be ga ni joga kamon ke ko tan nafil mutlaq ni. Fana ke an tarawih nga ma xaw dangin 11. Sunnan ni ke. Ken ke ŋuren kutte ŋuren ke laga haputana be da na kafe. Ya tan daga do ken batte. Ke ɲa tigi Makkan ko wa na wara ni wa ni ko ni ko nan tirni na nan ti wa wa. Lo muskila tay, muskila ne na mpati nan ti. Kuma ngana 11 salla wo jebe fa nan cokwa nan kan no. Wa na ko ken ko. Yel tarawih, o ga ke be tarawih kina kan 11. Yo xa tarawih palle la ga na ni sembe ga nga la ga 30 rakana misala la ga 50 misali ni. Maxa dawa de ber katte, maxa soro da na ti ke ɲa na fila de ber tarawih de ber. وقالت عائشة رضي الله عنها: ما زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ata Allah fare madam jidin dine في رمضان ولا في غيره على 12 ركعة بعدها الوتر. He. He. Ke hadise de ke. Ha? Ke hadise. Oronda do gana ille kata Bukhari wana fay. Amati رواه البخاري، مالك والبخاري ومسلم وغيرهم في حديث طويل. 10 woni ala 11 raka. 11. Kata Bukhari do Muslim. Ke ma a ke hadise ke sanadu. A ke hadise be a ga do ko yere. Xorosoro ɲama kera rakken no. Non, il y a trompé, il y a trompé. Parce que je, ke fa trompé, ke gara o ndenya, ha? Are Muwatta, lima fi Muwatta. Yo, mais non to do bugu no. Do sanadu ke hadise ke yimme, hadise ke ma ko mi kundu. Hadise to kaga ma ko kundu. I kungara saba ma ko ke be kundu nanti fare ni, amani jidindine على 12 ركعة بعدها الوتر. Abdullah ibn Abbas a ra yi ni ke. Hadise ke ngara fete ke. Ya, sarha na timane. A ti, قالت عائشة رضي الله عنها: ما زاد رسول الله في رمضان ولا في غيره على 12 ركعة بعدها الوتر. ما ذكره هنا عائشة ولا أما. Sharhanda nanti, a ta gare kebe ko nanta Aisha ko مخالف لما في الموطأ. Har kebe ga Muwatta do kebe ko mewe. من قولها: ما كان رسول الله يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Har ma i mangi me Muwatta no ko ke ani. Ana famu. أي ومخالف أيضا لما روي عنها من أن قيامه ب15 و17، وروى غيرها من أزواجه أنه رجع إلى تسع أو ثم إلى سبع إلى آخره. Donc, sebe matu xali ga yille te la ru kuma musar hanno fena, a ga yille tan xadi رواه البخاري ومسلم. Vraiment, waxati ni ɲogoni. Waxati ni ɲogoni, a ɲa xengay. Taassubu ŋa ɲaŋana tala ti yogoni mi ga ɲa Allah kan nan balni. Parce que ke kundu sasa, ke digame kundu sasa, sarango men ke kundu. Sarango men ke men muhaddisu ne. Ila digame ɲa ara gana boronta. Ke digame xabe ga ko yer kundu, anta ke ɲina di sesu, anta ɲina Muwatta, anta ɲina Bukhari. فتنبهوا لذلك، بارك الله فيكم. الله gana fa.